Aku nak marundiang sikik je, Mak, sabanta ko, Mak. Yo, Mak. Tino sambah manyambah kito pulangkan juo pado Allah, salawat jo salam ditibokan kapado Nabi. Lai barundiang sajo ditibokan ka bakeh Amak. Apolah nan ka jadi rundiang di ambo ka bakeh Amak, mako di ari sari nangko, ari baiak di kutiko nan elok. Cuma di ari baiak di kutiko elok, jalan nan pasa lah baturuik, lorong nan leba lah batampuah, lah tibo di tangah laman. Janjang talangkai lah batingkek, bandua tarantang lah batapiak, lah lalu ka ruang tangah. Lapiak takambang lah bakalun, duduak alah saparan silo, tagak alah sadaran tapak. Rokok sabatang alah baisok, siriah sakapua alah bakunyah. Kok dibilang minum jo makan, alah salamaik samparono. Pun bak tu nyo lai kini di pihak kami nan datang dari Magek. Lamo duduak panek kok tibo, lamo tagak paniang kok datang. Sabalun tibo nak bakian, nak maurak selo nan panek, nak maayun langkah nan gontai. Pai kami jo mupakaik, tingga mamak jo parundiang, mintak dilapeh jo muluik nan manih, jo ati nan suci. Sakian bana renta, renta sampai ka Mak. Dibilang sampai, Mak. Iyolah. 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 Iyo. Tapi tumbuah pulo nan babaniah, tapi pulo nan padi di Sati nan dari maso kini. Lamo duduak panek kok tibo, lamo tagak paniang kok datang. Sabalun tibo nan itu, duduak nak maerok selo, duduak nak maerok selo, tagak nak maerok langkah, balapeh jo mamak jo ati nan suci, jo muko nan indah, kan itu nak Sati. Sinangnyo tibo, Mak. Tibo ni sapanjang pamilihan Sati mungkin tembak lah tibo lah, Mak. Kato mungkin lah tibo sasaran. Iyolah. Jadi lamak siriah lah carano, lamak kato lai gabuik. Payuang kato lai babunyi, disababkan Sati jo tunangan, Sati. Sampai, Mak. Sampai, Sati. Iyo, Mak. Artinyo sapanjang parundiangan ambo nan taranta ka adapan Amak, tali sauah tarantang panjang, urang ambiak ka tali timbo, lai tasauah dalam undang, nyato talingka dalam pusako. Tapi sungguah nan baitu, Binjai banamo tanah langkaik, kudo bararak nak ka medan, direnjang kato jo mupakaik, sipaik mananti bak kalas ati, ka macam itu, Mak. Ai, Mak, Mak. Mudo rundiang ka dianta ka bakeh Amak, barek nak bakisakan nan ringan, jauah nak ka bakisakan nan nanti, baolah kato jo mupakaik, Mak, sipaik nanti ambo, Mak. Sampai, Sati. Dibilang sampai, Mak. Tibonyo sapanjang pamilihan Sati, mungkin tembak lah tibo, lamak kato lah tibo di sasaran. Iyolah. Tapi lamak siriah carano, lamak kato lai gabunyo. Sati payuang, payuang kato dipalegakan, disabarkan, ambo jo parundiangan itu nah, Sati. Bana no, Mak. Yo, tibonyo, kalau itulah kasabaran Sati nanti. Sakiro-kiro, Mak. Lai, Mak. Iyolah. Iyolah. Apolah jadi antaranyo ka bakeh Sati nan datang, permintaan Sati nan ka tangah. Mintak mungkin babari, kandak bapalakuan. Iyolah. Tapi timbang lampuinyo di kini tu, tantangan juo dah nan ka tangah. Kok ado tasasam sagaramnyo, kok panuahnyo kok manimbak, kurangnyo kok badapuak. Iyo nak mintak rilakan kalian nan karapatan, sakian bana-bana di ateh Sati tu. Sampai, Mak. Sampai, Sati. Ayo, Mak, Mak. Jadi, sabanta cako ambo mananti manuruik adaik, manawang manuruik undang. Amak mampalengongkan kato, mampaiyokan bunyi ka bakeh baliau nan salingka duduak. Kini lah dapek bulek sagolek, picak satapiak di baliau taranta ka bakeh mamak, mamak maanta ka bakeh ambo. Apolah nan ka antanyo di amak ka bakeh ambo? Tantang di kandak ambo nan pai satampuah pulang sagondong. Kandak babari, pintak bapalakuan. Tapi sabuah kandak pulo di silang nan bapokok, di karajo nan bapangka. Nan partamu di jamba nan ka tangah, umpangnyo kok badakuak, panuahnyo kok malimbak, indak sasam sagaramnyo, urang dapua nan mambuek. Nan kaduo di anak mudo nan ka tangah, kok lai tadok tabulakangi, tairiang tagendiangi, indak diangan disangajo, nak dimintakkan rilah dengan maaf ka bakeh baliau nan pai satampuah pulang sabondong. Ka macam itu, Mak. Iyo, Mak. Tino sapanjang parundiangan mamak nan taranta ka adapan ambo, diambiak kato jo mupakaik, supayo mananti baa ko lah, Mak. Ambo ka pai ka bakeh, Mak, ka nanti saba, Mak. Ah, nyo putiah. Inyo dah. Ah, nak bayo-yo mah nyo putiah. Ah, sabuiknyo. Makai parundiangan, nah, kami di pangka, nan kandak kito lah badin, Pak. Cuma kandak lo itulah baka karajo nan pokok, maka jalan ka tangah, kalau umpang nan badakuak, panuah nan balimba. Nan kaduo anak mudo nan ka tangah. Tadok tabulakang indak diangan sangajo. Bamintak ari mau, anak kabari no bayo-yo nyo putiah. Sampai nyo kadang. Kiro-kiro. Kalau manjadi rundiang di nyo kadang ka bakeh ambo kini, satantangan kandak kito untuak mambuek selo, kandak lah babari, pintak lah balaku. Iyolah. Cuma kandak pulo di silang pangka karajo pokok, satantangan juadah nan ka tangah. Kok ado umpangnyo nan badakuak panuahnyo malimbak, ndak sasan sagaramnyo nak mintakkan dari lah jamaah dan juo anak mudo nan ka tangah. Kok ado nan tadok tabulakangi, tadang tagendiangi, yang dimintakkan pulo dari lah jamaah ka bakeh kito nan basamo, kan bantu lulunyo. Ambo ambiak sajo kato baiyo ka bakeh baliau nyo, basaba nyo nantinyo. Ayo, nantian. Nah, nyo. Rasonyo mesti samo kadangan barang-barang, juadah nan ka tangah, yang nak mintak jo lah jamaah. Lah, kan, damai gadang lagu ni. Balian. Nyiak Gadang, dari cako Nyiak Gadang mananti manuruik adat, manuruik undang. Ambo mampayokan kato ka bakeh baliau, Nyiak Mak Sani ka duduak. Indak dapek buah jubari di baliau tantah ka hadapan ambo, ambo maanta ka hadapan Inyiak. Nan ka antanyo di ambo ka hadapan Inyiak, satantangan kandak silang pangka karajo nan pokok. Rasonyo di juadah nan ka tangah, umpangnyo ndak badakuak, panuahnyo ndak malimbak. Ndak lah sasam sagaramnyo. Dan juo anak mudo nan ka tangah lai ndak tadok tabulakangi, tadang tagendiangi. Tapi samantang pun baitu, Nyiak, rilah gadang paidah, muai gadang rago, nan rilah jo muai bari juo, Nyiak. Lah, Nyiak. Iyo lah, Nyiak. Iyo, Nyiak. Lah cukuik sasam sagaramnyo. Iyo, Nyiak. Nan kaduo, nan ka tangah. Kok lain nan tadok tabulakangi, indak diangan di sangajo. Namun baitu, rilah jo mauih babari, buko namo kabari no, kan tu dia. Sabananyo, Nyiak. Mana je ka bawah, ka lari, karena itu nanti, kita bari. Kito babateh, Nyiak. Kita balian. Encak, Nyiak. Oh, Mak. Eh, Mak, Mak. Jadi, sabanta cako Mamak mananti manuruik adaik, manawang manuruik undang. Ambo mampalingokan kato, mampayokan bunyi ka bakeh baliau nan salingka duduak. Kini di baliau ka bukik bao mandaki, ka lurah bao manurun, kini di bukik lah dapek angin, di lurah lah dapek aia, di baliau taranta ka bakeh ambo, ambo manta ka bakeh Mamak, alah rancak ka dianta. Apolah nan ka antanyo di ambo ka hadapan Mamak, santang di kandak Mamak nan ka tangah. Nan partamo di jamba nan ka tangah. Umpang no indak badakuak, panuah no indak malimbak, alah sasam sagaram no, sadang rancak kami makan. Nan kaduo di anak mudo nan ka tangah. Indak tadok tabulakangi, indak tairiang tagendiangi, namun baitu rilah jo mauih dibari juo. Iko nan ka babarinyo, Mak. Sampai sati. Bilang sampai, Mak. Iyo, di cako ambo manawang, undang mananti, sati mampayokan kato urang bunyi. Iyolah. Adapun tu antak nan saram lenggang, nan sayun bana, tanta bagi sati, pasti anta bagi ambo. Iyo, kato. Lai antanyo bagi sati kini mah, antan pamintaan ambo nan ka tangah kini nyo. Pamaaf tinggi rago, panyaba gadang paidah. Ambo itu bana barinyo sati. Sinan nan tibo tu, Mak. Tibonyo sapanjang, tibonyo indak buliah ka nak balaku lah panjang kati sati. Bana buliah kito, Mak. Ka tagak kami dulu, Mak. Dalam adat buliah sati. Assalamualaikum.